ma tā upo e 5 O lea o ingo Israelu lo lantou whaatanga ana i le atua. Ia alanga tele, a wale leo iti. Ia e leo tele e pe Iosepu, ma e whaali antu i le unu o lantou solitu la fono, ma e whaali antu le a ingo Iakopo lantou wangasala. A wala tu sa ili mai i ante au i le aso ma le aso. Wala tau fia i loa uala. E peo se nu ua whaia le amio tonu. Ma lantou le la fua i le whaatonunga lo lantou watua. Wa lantou fesili mai i ante au i whaamasinonga tonu. Wa lantou whaalatalata atu i le atua ma le fia fia. Se ale mea ua mātou anapopongi ai, a e te le sila mai. Se ale mea ua whaati ngā ina ai i mātou e i mātou, a e te le sila fia. Whaauta, o le aso e ana popongi ai outou. Wa outou mawai le fia fia. Ma outou whaatau ana wina outou au na ia whaia outou ngā ruenga uma. Whaauta, wa outou ana popongi ia fina wai, ma misai, ma ia tui ai le 5 e whaia i le amio leanga. A watu te ana popongi e peio le so. E la ngona i outou leo i le mea mawalunga. E whapena e le anga pongi o te loto i ai. O le aso e whati ngā i le tangata i ante i lava. E punaua i elo na ulu e pei o le fiso. E folalo na moenga i le ia tala ma le lefu. E te whaingo e le na meo le anapongi, ma le aso e fia i a Jehova. E leo le nei ea le anapongi o te loto i ai. Ina ia te tala ina fusi na whaia i le ami o le anga. E te tala fusi o le amo. E tu ina atu ia sa o loto e ua whaasawa ina. Ma ia utou ngausia amo malava. E leo le nei ea. Ona ia tofi au mea ai i le ua fia ai. Ia au mai i lou fale ua mātitiva ma whaasawa ina. A e ilua le ua le lava. E te whaofuina o ia. A ua fo ia te lafia i lantou o lou lava a inga. Ona ngā fōma iei leo lou malama e peo le tawhawata. E tālise o na tupu mai fo i o lou malolo. E alu atu fo ila wami o tonu i o luma. E muri au mai le pupulo Jehova ia te oe. Ona e vala au lea. Ai tali mai ia Jehova. E te alanga atu. Ai fetalai mai o ia. O au le nei. Pe a whaia te whaatea e se ina le amo ia te outou. O le tusi o le 5, ma le upu vale. A whaifoi e te alofa antu i le ua fia ai. Ma e whawhanga i maa ona o le ua tinga. O nā rua e leo lou malama i le pouliuli. Ma lou pōngi sā, e peio le au uli ia. E taitaina foi oe le au noa Jehova. E whaamali e foi o ia te oe pe ao nge vai. Ma whaamalo si o wivi. E a vea foi oe pei se whanua ua whaasusuina. E peio le puna vai foi e le mate o na sua vai. O e tutupu mai i ante oe, la tau te atia e mea na whaatafuna ina mai ana mua. E te whatu ina whaavai o lea tūpulanga ma lea tūpulanga. E ingoa ai oe, o lea atia e solo. O le whaaola i mga ala i me no nofo ai. A whaia te liliu ese lou vai i le sapati. A e le whaia lou lava loto i lo uaso sa. Ma e ta ua le sapati, o le aso fia. Le aso ua sa ia Jehova, ua mamalu, ma e wha mamalu i ai. O lo e le whaia au lava amio, o lo le maua ai lo lava fia. Ma e le tautala ai i au lava upu. Ona e fia lava lea i a Jehova. O te whatia ti ane fo i a te oe lunga o mea mawalulunga o le lalolangi. O te whawhanga fo i a te oe le tofi o Iakopo lo utamaa. A wā ua whetalai mai ai le fofonga o Jehova.